Halló, halló. Já, komið sæl og verið velkomin á Íslandsmót öldunga í klassískum kraftlyftingum. Við erum að fara að byrja mótið innan skamms. Fyrstur á pall er Gísli Þór Viðarsson. Stöngin er klár. Og þetta er gild lyfta. Næstur pall er Vilhjálmur Reyr Þórhaldsson með 140 kíló. Og stöngin er klár.
Og það gild lyfta. Næstur á pall Eiríkur Elís Þorláksson með 140 kíló. Stöngin klár. Eiríkur Elís Þorláksson. Og það gild lyfta. Næstur á pall Jens Elís Kristinsson með 150 kíló. Stöngin klár fyrir Jens Elís, 150 kíló. Og það gild lyfta. Næstur á pall Tómas Már Gregers með sömu þyngd, 150 kíló. Stöngin klár fyrir Tómas Már Gregers. Og það gild lyfta fyrir Tómas Már. Næstur á pall Magnús Eysteinsson með 160 kíló. Stöngin klár fyrir Magnús Eysteinsson. Og það gild lyfta. Næstur á pall Helgi Pálsson með 180 kíló. Stöngin klár fyrir Helga Pálsson, 180 kíló. Og það gild lyfta fyrir Helga. Næstur á pall Daði Rúnar Pétursson með sömu þyngd, 180 kíló.
Og stöngin klár fyrir Daða Rúnar. Það gild lyfta fyrir Daða. Næstur á pall Reginn Fannar Unason með 182 kíló. 182,5 kíló. Stöngin klár fyrir Reginn. Það gild lyfta fyrir Reginn. Næstur á pall Baldur Freyr Óskarsson með 210 kíló. Stöngin klár fyrir Baldur Frey. Og það gild lyfta. Næstur á pall Dagbjartur Finnsson með 215 kíló. Stöngin klár fyrir Dagbjart. Það gild lyfta fyrir Dagbjart. Næstur á pall Ásgeir Bjarnason með 225 kíló. Síðasta hnébeygjan í fyrsta holi. Í fyrstu umferð. Stöngin klár fyrir Ásgeir Bjarnason. 225 kíló. Íslétt án hnéhlífa í þokkabót. Næstur á pall Gísli Þór Viðarsson með 110 kíló, ekki 210.
Rétt skal að vera rétt. Stöngin klár fyrir Gísla. 110 kíló. Og það gill lyfta fyrir Gísla. Næstur á pall Vilhjálmur Reyr Þórhallsson með 147,5 kíló. Stöngin klár fyrir Vilhjálm. Og það gill lyfta. Næstur á pall Eiríkur Elís með sömu þyngd, 147,5 kíló. Og stöngin klár fyrir Eirík. Og það gill lyfta. Næstur á pall það Jens Elís með 165 kíló. Stöngin klár fyrir Jens. Og það gill lyfta fyrir Jens. Næstur á pall Tómas Már með sömu þyngd, 165 kíló. Stöngin klár fyrir Tómas. Og það gill lyfta. Næstur á pall Magnús Eysteinsson með 175 kíló.
Stöngin klár fyrir Magnús. Og það gild lyfta. Næstur á pall Helgi Pálsson með 185 kíló. Stöngin klár fyrir Helga. Það gild lyfta. Næstur á pall Reginn Fannar Unason með 190 kíló. Stöngin klár fyrir Reginn. Það gild lyfta. Næstur á pall Daði Rúnar Pétursson með 190 kíló. Stöngin klár fyrir Daða. Og það gild lyfta. Næstur á pall Baldur Freyr Óskarsson með 220 kíló. Stöngin klár fyrir Baldur. Það gild lyfta. Næstur á pall Dagbjartur Finnsson með 227,5 kíló. Stöngin klár fyrir Dagbjart.
Spenna sig vel þarna. Já, létt á bakinu, koma. Ákveðið svo. Halda sig. Beygja. Já. Takið. Hættir. 35. Það er gildlifta. Næstur á pall er Ásgeir Bjarnason með 235 kíló. Stöngin er klár fyrir Ásgeir. Beygja. Takið. Og það er gildlifta. Alveg hrikalega auðvelt fyrir dómarinn okkur í dag. Ekki ein lifta sem hefur ekki farið í gegn. Rosalega mikið fyrir að ýta á græna takkana og dómarinn. Næstur á pall er Gísli Þór Viðarsson með 120 kíló. Stöngin er klár fyrir Gísla. Beygja. Takið. Þetta var opnunarþyngd. Vel gert Gísli. Næstur á pall er Vilhjálmur Reyr Þórhallsson með 152,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Vilhjálm. Beygja. Takið. Það er gildlifta. Næstur á pall er Eiríkur Elís Þorláksson með 155 kíló. Stöngin er klár fyrir Eirík. Beygja. Takið. Það er því miður ógild lifta. Næstur á pall er Tómas Már með 175 kíló.
Stöngin klár fyrir Thomas. Koma, og svo, grimmur. Koma. Easy. Svikalega grimmur. Hægri það. Spennu. Létt á bakinu, vantar sig. Spenna sig. Stöngi fín. Stöngi fín. Jæja. Já. Takið. Og það gild lyfta. Næstur á pall Jens Elís Kristinsson með 178 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Jens keppir í mínus 105 kíló M3 flokki. Stöngin klár fyrir Jens. Koma svo. Koma, grimmur, spennu. Negla þetta, koma. Já, létt á bakinu. Spenna sig þetta, koma. Beygja. Hvað segja dómarar? Því miður, ógild lyfta. Næstur á pall Magnús Eysteinsson með 190 kíló. Stöngin klár fyrir Magnús. Beygja. Takið. Hrikalega létt. Og það gild lyfta. Næstur á pall Reginn Fannar Unarsson með 195 kíló. Og stöngin klár fyrir Reginn Fannar. Gera á þetta. Koma. Grimmur. Ríkalega grimmur. Opinn í það. Vantar sig. Koma Reginn. Spennu. Já, létt á bakinu. Vantar sig. Koma. Beygja. Takið. Og það gild lyfta. Næstur á pall Daði Rúnar Pétursson með 200 kíló. Stöngin klár fyrir Daða. 200 kíló. Koma. Koma svo. Koma. Negla þetta. Grjótaðu. Síðasta beygja, koma. Spennu. Alveg spennu. Koma. Gerum á það. Grimmur. Koma svo. Gerum á það. Koma. Létt. Alveg spennu. Já. Koma. Spenna sig. Beygja. Takið. Og það gild lyfta. Næstur á pall Baldur Freyr Óskarsson með 230 kíló.
Stöngin klár fyrir Baldur. Beygja. Það kemur næst. Næstur á pall Ásgeir Bjarnason með 240 kíló. Stöngin klár fyrir Ásgeir Bjarnason. 240 kíló. Beygja. Vantaði hestumunin þarna. Næstur á pall Dagbjartur Finnsson með sömu þyngd, 240 kíló. Síðasta lyftan í holli 1. Stöngin klár fyrir Dagbjart. 240 kíló. Það gill lyfta. Nú færum við okkur yfir í hol 2 sem blanda af konum og köllum. Fyrstur á pall Erlingur Viðar Leifsson með 90 kíló. Stöngin klár fyrir Erling Viðar. Erlingur hefur örugglega skroppað á klósettið þegar hann ætlaði að fara inn á pallinn. Hann mættur. Koma svo. 15 sekúndur. Kallinn lætur bíða eftir sér. Það gilt þetta fyrir Erling.
Næstur á palli Gísli Bjarki Guðmundsson Gröndal með 125 kíló. Stöngin klár fyrir Gísla. Ég eiginlega misti af þessari hnipi svo fljótt. Og það gillifta. Næsta palli Þórunn Brynja Jónasdóttir með 130 kíló. Stöngin klár fyrir Þórunni. Og það gillifta. Næstur á palli Bergþór Hauksson með sömu þyngd 130 kíló. Stöngin klár fyrir Bergþór. Og það gillifta. Næsta palli Elsa Pálsdóttir með sömu þyngd 130 kíló. Stöngin klár fyrir Elsu. Og það gillifta. Næstur á palli Jóhannes Rögnvaldsson með 147,5 kíló. Stöngin klár fyrir Jóhannes. Og það gillifta. Næsta palli Guðný Ásta Snorradóttir með 150 kíló.
Stöngin er klár fyrir Guðnýju. Og það er gild lyfta fyrir Guðný. Næstur á pall er Benóni Benónísson með 155 kíló. Stöngin er klár fyrir Benóni. Koma svo! Þessi maður veit hvað hann er að gera. 3 hvít ljós og gild lyfta. Næstur á pall er Daði Heiðar Kristinsson með 160 kíló. Stöngin er klár fyrir Daða. Og það er gild lyfta. Næstur á pall er Trausti Traustason með 180 kíló. Stöngin er klár fyrir Trausta. Og það er gild lyfta. Næstur á pall er Andri Fannar Ottarsson með 182,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Andra. Og það er gild lyfta. Næstur á pall er Jóhann Tómas Sigurðsson með 185 kíló. Stöngin er klár fyrir Jóhann. Og það er gild lyfta fyrir Jóhann.
Næstur á pall er Benedikt Björnsson með 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Það er giðlifta. Nú fyrir við umferð 2. Það sem Erlingur Viðar Leifsson tekur 97,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Erling. Það er giðlifta. Næstur á pall er Gísli Bjarki Guðmundsson Gröndal með 135 kíló. Stöngin er klár fyrir Gísla. Og það er giðlifta. Næst á pall er Þórunn Brynjar Jónasdóttir með 137,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Og það er giðlifta. Næstur á pall er Bergþór Hauksson með 137,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Bergþór. Og það er giðlifta. Næst á pall er Elsa Pálsdóttir með 143 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Þess má geta að Elsa nýbúin að keppa á Evrópumóti öldunga fyrirgeðu
með búnaði. Elsa er samt aldrei úlingur í sjálfu sér sko. En þar var hún Evrópumeistari. Hún getur hreinlega bara ekki hægt að keppa, litli úlingurinn sem hún er. Stöngin er klár fyrir Elsu. Koma svo! Það er gild lyfta, nýtt Íslandsmet. Næstur á palli er Jóhannes Rögnvaldsson með 155 kíló. Stöngin er klár fyrir Jóhannes. Það er gild lyfta. Næsta pall er Guðný Ásta með 160 kíló. Stöngin er klár fyrir Guðnýju. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Benóný Benónýsson með 167,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Benóný. Koma svo. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Daði Heiðar Kristinsson með 170 kíló. Stöngin er klár fyrir Daða.
Og það gill lyfta. Næstur á pall Jóhann Tómas Sigurðsson með 193 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Jóhann keppir í mínus 93 kílóa M2 flokki. Stöngin klár fyrir Jóhann. 193 kíló, Íslandsmet. Koma svo. Og það gill lyfta, nýtt Íslandsmet. Næstur á pall Andri Fannar Ottosson með 195 kíló. Stöngin klár fyrir Andra. Það gill lyfta. Næstur á pall Trausti Traustason með 200 kíló sem tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár fyrir Trausta. Koma svo. Það gill lyfta, nýtt Íslandsmet. Næstur á pall Benedikt Björnsson með 220 kíló. Stöngin klár fyrir Benedikt. Það gill lyfta. Næstur á pall Erlingur Viðar Leifsson með 100 kíló. Fyrsta lyfta í umferð 3. Stöngin klár fyrir Erling.
Því miður ógild lyfta. Næstur á pall Bergþór Hauksson með 142,5 kíló. Stöngin klár fyrir Bergþór. Grimmur. Ríkalega grimmur. Koma svo. Koma inginu. Spenna sig. Beygja. Og það gild lyfta. Næst á pall Þórunn Brynja með 143,5 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár fyrir Þórunni. Koma svo. Það gild lyfta. Næst á pall Elsa Pálsdóttir með tilraun til Íslandsmet upp á 147,5 kíló. Stöngin klár fyrir Elsu. Tilraun til Íslandsmets. Koma! Allt í þetta, koma! Koma, grimmi þetta! Dítja, koma! Ok! Alveg spennu! Ríkalega. Alveg spennu! Beygja. Koma! Hrikalega létt. Og það nýtt Íslandsmet. Til hamingju. Hún tók netið á Þórunni í massu til. Næstur á pall Gísli Bjarki með 150 kíló. Stöngin klár. Beygja. Og það gild lyfta. Næstur á pall Jóhannes Rögnvaldsson með 160 kíló. Stöngin klár. Beygja.
Og það gildlifta. Næst á pall Guðný Ásta með 165 kíló. Stöngin klár. Allt í þetta, koma. Beygja því, koma Guðni, koma með þetta. Hrikalega létt. Létt á bakinu. Spennandi, koma. Beygja. Og það gildlifta. Næstur á pall Daði Heiðar með 175 kíló. Stöngin klár fyrir Daða. Og það gildlifta. Næstur á pall Benóný Benónýsson með 180 kíló. Stöngin klár fyrir Benóný. Koma svo. Koma Grimmur. Ríkalegur. Nú spennu. Og Benni. Spennu. Ríkalega spennu. Kæra! Já! Og það gildlifta. Næstur á pall Jóhann Tómas með 194,5 kíló. 194,5 kíló tilraun til Íslandsmets. Þyngir 1,5 kíló frá því síðustu umferð. Stöngin klár fyrir Jóhann. Koma svo. Það gildlifta. Nýtt Íslandsmet. Næstur á pall Andri Fannar Ottosson með 200 kíló. Stöngin klár fyrir Andra.
Og það er gildlifta. Næstur á palli er Trausti Traustason með 205 kíló sem verður þá 5 kíló bæting á Íslandsmótinu sem að setja á hann. Stöngin er klár. Koma svo. Fislétt. Nýtt Íslandsmet til hamingju. Næstur á pall og síðastur í holli 2 er Benedikt Björnsson með 235,5 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Koma svo. Flott tilraun, því miður ógildlifti það. Næst á pall er Kristín Nína Guðmundsdóttir eftir pásu. Nei, ok. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Og það er gildlifta. Næst á pallin er Ingunn Jónsdóttir með 80. Stöngin er klár. Það er gildlifta. Næst á pall er Dagmar Agnarsdóttir með 87,5 kíló. Stöngin er klár.
Mjög góð tilraun. Og það gild lyfta. Næst á pall Rebekka Silvía Ragnarsdóttir með 90 kíló. Stöngin klár. Beja. Takk. Það gild lyfta. Svo næst á pall með 95 kíló Sigríður Ásthildur Andersen. Stöngin klár. Gefum henni smá hvatningu, þetta tilraun til Íslandsmet. Ok, í þetta. Spennu. Beja. Takk. Mjög flott lyfta, hvað segir dómarar? Gild lyfta. Næst á pall Guðrún Breiðfjörð Pétursdóttir með 97,5 kíló. Og stöngin klár. Vanda sig. Á bakinu. Já, spennu. Beja. Takk. Það gild lyfta. Næst á pallin Áslaug Sóley Bjarnadóttir með 100 kíló. Stöngin klár. Beja. Takk. Það gild lyfta. Næst á pallin Brynhildur Lilja Björnsdóttir með 105 kíló á stönginni. Stöngin klár. Koma Brynhildur. Beja. Takk. Og það eru 3 kíló. Gild lyfta. Næst á pall Signý Vala Sveinsdóttir með 105 kíló. Stöngin klár.
sig. Bæja. Tak igen. Það er gillifta. Næsta pall er Cecilia Sigurborg með 125 kíló. Stöngin er klár fyrir Ceciliu. Bæja. Tak igen. Og það er gillifta. Næsta pall er Sigríður Snorradóttir með 130 kíló. Stöngin er klár. Bæja. Tak igen. Því miður ógillifta. Næsta pall er Kristín Ninja með 75 kíló. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Bæja. Tak igen. Og það er gillifta. Næsta pall er Ingunn Jónsdóttir með 87,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Ingunni. Bæja. Tak igen. Það er gillifta. Næsta pall er Dagmar Agnarsdóttir með 92,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Dagmar. Og það er gillifta. Næsta pall er Rebecca Silvia með 95 kíló.
Stöngin klár fyrir Rebekku. Það gildlifta. Næsta pall Sigríður Andersen með 100 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár fyrir Sigríði. 100 kíló. Koma svo. Það létt með þetta. Koma. Það gildlifta. Nýtt Íslandsmet. Næsta pall Guðrún Breiðfjörð með 105 kíló. Stöngin klár fyrir Guðrúnu. Það gildlifta. Næsta pall Áslaug Sóley með 107,5 kíló. Stöngin klár fyrir Áslaug. Því miður ógild. Kemur næst. Næsta pall Signý Vala með 110 kíló. Stöngin klára fyrir Signíu. Og það gildlifta. Næsta pall Brynhildur Lilja með 112,5 kíló. Stöngin klár.
Koma svo. Takið. Það er gildlifta. Næst á pall er Sigríður Snorradóttir sem ætlar að endurtaka 130 kíló. Stöngin er klár fyrir Sigríði. Freyja. Takið. Það er gildlifta. Næst á pall er Sesselja Sigurborg með 132,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Sesselju. Koma, negla þetta. Freyja. Takið. Það er gildlifta. Við færum okkur yfir í umferð 3. Og til að byrja hana er það Kristín Ninja með 77,5 kíló. Og stöngin er klár. Ákveðið. Spennu. Freyja. Takið. Það er því miður ógild lifta. Næst á pall er Ingunn Jónsdóttir með 92,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Ingunni. Keira á þetta. Ekki mál. Koma. Líkaleg. Aðeins spennu. Vanda sig. Bakinu. Vanda sig. Freyja. Koma. Takið. Það er því miður ógild lifta. Næst á pall er Dagmar Agnarsdóttir með 96 kíló, tilraun til Íslandsmets. Dagmar er að reyna við unofficial heimsmet í sínum aldurs- og þyngdarflokki. Stöngin er klár. Koma svo.
Því miður ógild lyfta. Næst á pall er Rebecca Silvía með 101 kíló sem er líka tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klára fyrir Rebecca. Koma svo. Ákveð. Alveg spennu. Koma. Stöngin því. Þeir koma að keyra. Koma að vanda sig. Alveg spennu í þetta. Koma. Vanda sig. Spennu í þetta. Koma. Hrikaleg. Koma, ákveð. Já, bakkinu. Dassi. Beygja. Já! Það er gild lyfta, nýtt Íslandsmet. Næsta pall er Sigríður Andersen með 105 kíló sem er tilraun til þriðja Íslandsmetsins í þessari hnépi umferð. Stöngin er klár fyrir Sigríði. Koma! Það er gild lyfta, nýtt Íslandsmet. Næsta pall er Áslaug Sóley með 107,5 kíló. Stöngin er klár. Koma að negla þetta. Koma. Ákveð. Koma. Anda sig. Beygja. Já! Það er gild lyfta. Næsta pall er Guðrún Breiðfjörð með 110 kíló. Stöngin er klár fyrir Guðrúnu. Anda sig. Alveg spennu. Beygja. Það er gild lyfta. Næsta pall er Signý Vala með 112,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Signíu. Beygja.
Það kemur næst. Næsta pallin Brynhildur Lilja með 117,5 kíló. Stöngin klár fyrir Brynhildi. Og það gild lyfta. Næsta pall Sesselja Sigurborg með 135 kíló. Stöngin klár fyrir Sesselju. Og það gild lyfta. Næst og síðust af öllum hnépum það Sigríður Snorradóttir með 137,5 kíló. Stöngin klár fyrir Sigríði. Og það gild lyfta. Núna tekum við 10 mínútna pása og síðan hef ég leika aftur á backpressu.
Dómarar og stangamenn með að klára. Nei, góð. Fyrstur á pall í backpressu Eiríkur Elís Þorláksson með 90 kíló. Stöngin er klár fyrir Eirík. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Gísli Þór með 92,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Gísla. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Vilhjálmur Reyr með 95 kíló. Stöngin er klár fyrir Vilhjálm. Það er því miður ógild lyfta. Næstur á pall er Jens Elís með 100 kíló. Stöngin er klár fyrir Jens.
Það er gild lyfta. Næstur á pall er Daði Rúnar með 107,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Daða. Það er gild lyfta. Næstur á pall er það Reginn Fannar með 115 kíló. Stöngin er klár fyrir Reginn. Það er gild lyfta. Næstu er það Tómas Már með 117,5 kíló. Stöngin er klár. Koma. Keyra á það. Keyra á það. Alveg spennu. Og svo. Kíka þig. Koma, vanda sig. Legg þær, legg þær. Það er gild lyfta. Næstur á pall er það Magnús Eysteinsson með 125 kíló. Stöngin er klár fyrir Magnús. Það er gild lyfta. Næstur á pall er það Ásgeir Bjarnason með 142,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Ásgeir. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Dagbjartur Finnsson með 145 kíló. Stöngin er klár fyrir Dagbjart.
Það gillifta. Næstur á pall Baldur Freyr Óskarsson með 155 kíló. Stöngin klár fyrir Baldur. Það er því miður ógill lyfta. Næstur á pall Helgi Pálsson með 162,5 kíló. Stöngin klár fyrir Helga. Og það er gild lyfta. Næstur á pall Vilhjálmur Reyr sem ætlar að endurtaka 95 kíló. Stöngin klár fyrir Vilhjálm. Það er gild lyfta. Næstur á pall Eiríkur Elís, sömu þyngd, 95 kíló. Stöngin klár fyrir Eirík. Ekki þetta skiptið, það er einu fyrir eftir. Næstur á pall Gísli Þór með 97,5 kíló. Stöngin klár fyrir Gísla. Og það er gild lyfta. Næstur á pall Jens Elís með 107,5 kíló.
Stöngin er klár fyrir Jens. Keira á þetta. Vanda sig. Koma svo. Læsa strax. Þarna já. Alltaf. Og svo. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Daði Rúnar með 115 kíló. Stöngin er klár fyrir Daða. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Reginn 120 kíló. Stöngin er klár fyrir Reginn. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Tómas Már 127,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Tómas. Það er gild lyfta fyrir Tómas. Næstur á pall er Magnús Eysteinsson með 135 kíló. Stöngin er klár fyrir Magnús. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Ásgeir Bjarnason með 150 kíló. Stöngin er klár fyrir Ásgeir. Keira á þetta. Koma, vanda sig.
Það gild lyfta fyrir Ásgeir Tól. Næstur á pall Dagbjartur Finnsson með 152,5 kíló sem tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár fyrir Dagbjart. Koma svo. Það gild lyfta. Nýtt Íslandsmet. Næstur á pall Baldur Freyr með 157,5 kíló. Stöngin klár fyrir Baldur. Það gild lyfta. Næstur á pall Helgi Pálsson með 170 kíló. Stöngin klár fyrir Helga. 170 kíló. Það gild lyfta. Næstur á pall Eiríkur Elís með 95 kíló. Fyrsta lyftan í umferð 3. Stöngin klár fyrir Eirík. Það gefur bara næst. Næstur á pall Vilhjálmur Reyr með 102,5 kíló. Stöngin klár fyrir Vilhjálm.
Það kýldifta. Næstur á pall Gísli Þór með 105 kíló. Stöngin klár fyrir Gísla. Það gildifta. Næstur á pall Jens Elís með 112,5 kíló. Stöngin klár fyrir Jens. Næstur á pall Daði Rúnar með 120 kíló. Stöngin klár fyrir Daða. Næstur á pall Reginn Fannar með 122,5 kíló. Stöngin klár fyrir Reginn. Það gildifta. Næstur á pall Tómas Már með 137,5 kíló. Stöngin klár fyrir Tómas. Vantaði ekki mikið upp á þarna.
Næstur á pall er Magnús Eysteinsson með 140 kíló. Stöngin er klár fyrir Magnús. Magnús. Keyra á þetta. Vanda sig. Næstur á pall er Ásgeir Bjarnason með 155 kíló. Stöngin er klár fyrir Ásgeir. Já, klára þetta! Það er gildlifta. Næstur á pall er að Dagbjartur Finnsson sem þyngir 5 kíló í 157,5 kíló sem er tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klár. Koma svo. Það er gildlifta. Næstur á pall er að Baldur Freyr með 162,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Baldur. Þá er komið að síðustu lyftin í þessu holli. Það er hann Helgi Pálsson með 175 kíló. Stöngin er klár.
Þá færum við í hol nr. 2. En það er Erlingur Viðar sem opnar það fyrstur með 55 kílóum. Stöngin er klár fyrir Erling. Byrja. Press. Takið. Og það er gild lyfta. Næst á pall er Elsa Pálsdóttir með 60 kíló. Stöngin er klár fyrir Elsu. Byrja. Press. Takið. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Gísli Bjarki með 75 kíló. Stöngin er klára fyrir Gísla. Press. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Jóhannes Rögnvaldsson með 80 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Byrja. Press. Það er gild lyfta. Næst á pallin er Þórunn Brynja sem biður 82,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Bergþór Hauksson sem biður 95 kíló.
Stöngin er klár fyrir Bergþór. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Daði Heiðar sem biður 100 kíló. Stöngin er klár fyrir Daða. Það er því miður ógilt. Næst á pall er Guðný Ásta og hún biður 117,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Guðnýju. Og það er gild lyfta. Næstur á pall er að Jóhann Tómas sem biður 120 kíló. Stöngin er klár fyrir Jóhann. Það er gild lyfta. Næstur á pall er Trausti Traustason og hann biður 122,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Trausta. Það er gild lyfta. Næstur á pall er að Andri Fannar og hann biður 125 kíló. Stöngin er klár fyrir Andra.
Það er gild lyfta. Næstur á pall er Benedikt Björnsson og hann biður 130 kíló. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Og það er gild lyfta. Síðastur í fyrstu umferð er það Benóni Benónísson með 135 kíló á stönginni. Og stöngin er klár. Og það er gild lyfta. Næstur er það Erlingur Viðar sem biður 60 kíló á stöngina. Það var að taka það fram að backpressan hjá honum Benóni í síðustu var vissulega Íslandsmet. Stöngin er klár fyrir Erling. Það er að hlusta á dómarana. Næsta pallinn er það Elsa Pálsdóttir sem biður 65,5 kíló, tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klár fyrir Elsu. Koma svo. Kemur næst, það er einu umferð eftir. Næstur er það Jóhannes Rögnvaldsson sem biður 85 kíló. Stöngin er klár fyrir Jóhannes.
Það gildifta. Næstur á pall það Gísli Bjarki sem biður 85 kíló. Stöngin klár fyrir Gísla. Það gildifta. Næst á pall það Þórunn Brynjam sem biður 88,5 kíló sem tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár fyrir Þórunni. Koma! Nó inni, bara klára þetta. Koma! Rétt svo. Ábyrg. Ríkulega grip Þórunn. Koma Þórunn. Kastan upp í. Koma. Skýtje. Koma. Vanda sig. Alveg skít létt. Og það eru 3 hvít ljós. Nýtt Íslandsmet. Næstur á pall það Daði Heiðar sem biður 100 kíló á stöngina. Þórunn vill ekki skemmt okkur meir í dag og ætlar að skratsa þriðju umruna sína. Bað mig sérstaklega að taka það fram. En stöngin klár fyrir Daða. Og það gildifta. Næstur á pallin það Bergþór Hauksson sem biður sömu þyngd 100 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Bergþór. Það gildifta. Næst á pallin kemur Guðný Ásta. Hún biður 118,5 kíló sem tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár fyrir Guðnýju. Koma svo.
Það var nú ekki erfitt. 3 hvítt ljós og nýtt Íslandsmet. Næstur á pallin það Jóhann Tómas sem biður 125 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Jóhann. Og það gildifta. Næstur á pall það Andri Fannar og hann biður 130 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Andra. Vantaði heslumunum þarna. Næstur á pallin það Trausti Traustason sem biður 130 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Trausta. Og það gildifta. Næstur á pallin það Benedikt Björnsson og hann biður 140 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Benedikt. Og það gildifta. Síðastur í umferð 2 það Benóni Benónisson sem hliður í annað Íslandsmet upp á 140 kíló. Og stöngin klár. Koma svo Benóni. Það ekkert mál fyrir kallinn. Næstur á pallin það Erlingur Viðar sem biður 60 kíló. Muna að hlusta á dómarana.
Stöngin er klár. Það því miður ógill lyfta. En létt var hún samt. Næst það Elsa Pálsdóttir sem ætlar að reyna áttu við 65,5 kíló sem tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klár fyrir Elsu. En það fengi fjóruðu tilraun og það fengi gilt fyrir það. Það fengi að reyna það. Þeir reynir vita baksæðis. Næstur á pallin það Jóhannes Rögnvaldsson og hann biður 87,5 kíló. Stöngin er klár fyrir Jóhannes. Og það gild lyfta. Næstur á pallin var Gísli Bjarki og hann biður 95 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Gísla. Næstur á pallin það Daði Heiðar og hann biður 105 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Daða. Næstur á pallin það Bergþór Hauksson og hann biður sömu þyngd 105 kíló.
Stöngin er klár fyrir Bergþór. Það er gillifta. Næsta pallin er það Guðný Ásta sem biður 119,5 kíló á stöngina. Tilraun til Íslandsmets. 117,5, 118,5 og 119,5 kíló. Takk fyrir. Og stöngin er klár. Hún kemur ekki út fyrir en það fara að hvetja hana. Koma svo Guðný. Nýtt Íslandsmet, koma. Og það er gillifta, nýtt Íslandsmet. En næstur á pallin er það Andri Fannar og hann biður 130 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Andra. Næstur á pallin er það Jóhann Tómas og hann biður sömu þyngd en 130 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Jóhann. Og það er gillifta. Næstur á pallin er það Trausti Traustason og hann biður 135 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Trausta.
Hvað segja dómarar við þessu? Því miður ágæt lyfta. Næstur á pallin það Benedikt Björnsson og hann biður 145 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Benedikt. Og það gill lyfta. Síðastur í holi 2 það okkar eigin Benóni Benónísson sem biður 145 kíló á stöngina sem aftur þriðja Íslandsmeistaratitillurinn í þessari umferð. Og stöngin klár. Og svo hann að spara sig fyrir æfingu á morgun. Fyrst út í holið 3 það Dagmar Agnarsdóttir og hún biður 40 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Dagmar. Og það gill lyfta. Næsta pallin Kristín Ninja og hún biður 47,5 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Kristínu. Það gill lyfta. Næsta pallin Áslaug Sóley og hún biður 50 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Áslaugu. Og það gill lyfta. Næsta pallin Signý Vala og hún biður 52,5 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Signíu.
Og það gillifta. Næsta pallin Guðrún Breiðfjörð. Hún ber 55 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Guðrúnu. Og það gillifta. Næsta pallin Ingunn Jónsdóttir. Hún ber 57,5 kíló. Stöngin klár fyrir Ingunni. Það gillifta. Næsta pallin Sigurður Ásthildur Andersen. Hún ber 58 kíló sem ég geri ráð fyrir að sé tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár. Og það gillifta. Nýtt Íslandsmet. Næsta pallin Rebekka Silvía. Hún ber 67,5 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Rebekku. Næsta pallin Brynhildur Lilja. Hún ber 67,5 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Brynhildi.
Og það er gildifta. Næsta pællin er Sigríður Snorradóttir. Hún biður 70 kíló stöngina. Stöngin er klár fyrir Sigríði. Og það er gildifta. Næsta pallin er það Cecilia Sigurborg og hún biður 72,5 kíló stöngina. Stöngin er klár fyrir Ceciliu. Og það er gildifta. Til að hefja umferð 2, þá er það Dagmar Agnarsdóttir sem biður 42,5 kíló stöngina. Stöngin er klár fyrir Dagmar. Og það er gildifta. Næsta pallin er það Kristín Ninja og hún biður 50 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Kristínu. Og það er gildifta. Næsta pallin er það Áslaug Sóley og hún biður 52,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Áslaugu. Og það er gildifta. Næsta pallin er það Signý Vala og hún biður 55 kíló á stöngina. Stöngin er klár fyrir Signíu.
Og það gildlifta. Næst á pallinn það Guðrún Breiðfjörð. Hún ber 60 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Guðrúnu. Það kemur næst. Næst á pallinn það Ingunn Jónsdóttir. Hún ber 60 kíló á stöngina sem tilraun til Íslandsmets. Og stöngin klár fyrir Ingunni. Og það gildlifta, nýtt Íslandsmet. Næst á pallinn það Sigurður Andersen sem ber sömu þyngd, 60 kíló. Þær í sama þyngdarflokki og aldursflokki, þannig að þetta ekki tilraun til Íslandsmet. Þetta tilraun til jöfnunar á Íslandsmeti. En stöngin klár. Og það gildlifta. Næst á pallinn það Rebekka Silvía. Hún ber 67,5 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Rebekku. Og það gildlifta. Næst á pallinn það Brynhildur Lilja og hún ber 70 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Brynhildi.
Og það gild lyfta. Næst á pallin það Sigríður Snorradóttir og hún ber 72,5 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Sigríði. Og það gild lyfta. Næst á pallin það Cecilia Sigurborg og hún ber 76 kíló á stöngina sem tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár fyrir Cecilíu. Koma svo. Það svo þungt núna, það ein umferð eftir. Næst á pallin það Dagmar Agnarsdóttir sem ber 43,5 kíló á stöngina sem tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár fyrir Dagmar. Koma svo. Það því miður ógild lyfta. Næsta pallin það Kristín Ninja. Hún ber 52,5 kíló á stöngina. Stöngin klára fyrir Kristínu. Og það gild lyfta. Næsta pallin Áslaug Sóley. Hún ber 55 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Áslaugu.
Og það er gild lyfta. Næst á pallin er Signý Vala og hún biður 57,5 kíló á stöngina. Og stöngin er klár. Því miður. Kemur næst. Næst á pallinu var Guðrún Breiðfjörð. Hún biður 60 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Næst á pallin er það Ingunn Jónsdóttir og hún biður 62 kíló á stöngina sem er tilraun til Íslandsmets. Og stöngin er klár fyrir Ingunni. Koma svo. Aðeins og þungt í dag. En núna er komið að Sigri Andersen til að reyna að bæta þetta Íslandsmet. Hún biður 63,5 kíló á stöngina. Stöngin er klár. Koma svo, tilraun til Íslandsmets. Það er ógild lyfta, því miður. Næsta pallin er Rebekka Silvía og hún biður 70 kíló á stöngina. Stöngin er klár.
Ekkert mál. Ríkuleg. Koma svo. Keira. Það kemur næst. En næst á pallinn Brynhildur Lilja. Hún biður 72,5 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Brynhildi. Vantar aðeins upp á hana. En síðustu 2 tilraunir okkar í backpressu eru báðar tilraunir til Íslandsmets. Fyrst það Sigríður Snorradóttir sem biður 73 kíló á stöngina. Og stöngin hlaðin. Og það kyrrlyfta, nýtt Íslandsmet. Næst það Cecilia Sigurborg sem ætlar að reyna aftur við 76 kíló. Stöngin hlaðin. Koma svo. Meira á þetta. Ekkert mál. Ríkuleg spenna í þetta. Ekki inn í dag. Þetta var síðasta backpressun okkar í dag. Nú tekum við 10 mínútna pása og svo byrjum við á réttstöðulyftunni.
sammála, ég sé Bandaríkjavík. Hann er rúmlega. Ég er bara, ef við ekki að móta þessu mikið. Stöðuluftinni. Fyrstur er Eiríkur Elís með 155 kíló.
Og stöngin er klár fyrir Eirík. Og það er gildlifta. Næstur pall er það Gísli Þór og hann biður 167,5 kg á stöngina. Stöngin er klár fyrir Gísla. Og það er gildlifta. Næstur á pallin er Vilhjálm Reyr. Hann biður 170 kg á stöngina. Stöngin er klár. Það er gildlifta. Næstur á pall er Jens Elís. Hann biður 180 kg á stöngina. Stöngin er klár. Koma svo Jens, keyra á þetta. Ekkert. Við ringjum við Jens eða þetta klikkar. Já. Það er gildlifta. Næstur á pall er Magnús Eysteinn. Hann biður sömu þyngd 180 kg á stöngina. Stöngin er klár fyrir Magnús. Og það er gildlifta. Næstur á pall er það Tómas Már. Hann biður 190 kg á stöngina. Stöngin er klár. Og það er gildlifta. Næstur á pall er það Reginn Fannar. Hann biður 190 kg á stöngina. Stöngin er klár.
Og það gildlifta. Næstur á palli Baldur Freyr. Hann beður 210 kíló stöngina. Stöngin klár fyrir Baldur. Það gildlifta. Næstur á palli Dagbjartur Finnsson. Hann beður 225 kíló stöngina. Stöngin klár. Ákveðið svo. Þetta var nýst Íslandsmet í sameiginlegum árangri. Næstur á pallinu það Helgi Pálsson. Hann beður 230 kíló stöngina. Stöngin klár fyrir Helga. Og það gildlifta. Næstur á palli Daði Rúnar. Hann beður 235 kíló stöngina. Stöngin klár fyrir Daða. Og það gildlifta. Næstur á palli Ásgeir Bjarnason. Hann beður 245 kíló stöngina. Og stöngin klár. Koma svo. Koma svo. Og það gildlifta. Næstur á palli Eiríkur Elís. Hann hefur umferð 2 á 162,5 kílóum.
Stöngin er klár fyrir Eirík. Stöng og það er gillifta. Næstur á palli er það Gísli Þór Viðarsson og hann biður 177,5 kg á stöngina. Stöngin er klár. Það er gillifta. Næstur á pall er Vilhjálmur Reyr. Hann biður 180 kg á stöngina. Stöngin er klár. Og það er gillifta. Næstur á pall er Jens Elís, en hann biður 200 kg á stöngina. Stöngin er klár fyrir Jens. Það er gillifta. Næstur á pall er Tómas Már. Hann er með sömu þyngd 200 kg á stönginni og stöngin er klár. Og það er gillifta. Reginn Fannar biður 200 kg líka á stöngina. Stöngin er klár. Það er gillifta. Næstur á pall er Baldur Freyr. Hann biður 225 kg á stöngina.
Stöngin er klár fyrir Baldur. Það er gildlifta. Næstur á pall er Dagbjartur Finnsson. Hann ber 235 kg á stöngina. Og stöngin er tilbúin. 10 kg bæting á Íslandsmeti í samanlögu. Ríkalega sterkur núna, koma! Ákveð! Ætla sér þetta! Koma! Já! Þarna! Þessu! Og það er gildlifta, nýtt Íslandsmet. Næstur á pall er Helgi Pálsson með 240 kg. Og stöngin er tilbúin. Og það er gildlifta. Næstur á pall er Daði Rúnar og hann ber 250 kg á stöngina. Stöngin er klár. Það er gildlifta. Næstur á pall er Ásgeir Bjarnason. Hann ber 265,5 kg á stöngina, sem er tilraun til Íslandsmets. Og stöngin er klár. Það er mér ógill lifta. Það er önnur tilraun eftir þessa. Næstur á pall er Eiríkur Elís með 167,5 kg.
Og stöngin klár fyrir Eirík. Koma svo. Það því miður ógill lyfta. Næstur á pall Vilhjálmur Reyr og hann biður 190 kíló. Stöngin klár fyrir Vilhjálm. Það gill lyfta. Næstur á pallin Gísli Þór með sömu þyngd, 190 kíló. Og stöngin klár. Og það gill lyfta. Næstur á pall Magnús Eysteinsson. Hann biður 200 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Magnús. Og það gill lyfta. Næstur á pall Reginn Fannar með 202,5 kíló. Stöngin klár. Reginn ætlar að láta tíma renna út. Ég vil taka tíman á meðan til að þakka stangamönnum og dómurum fyrir frábær störf í dag. Og ég vil einnig þakka samstarfsaðilum okkar í Max Effort fyrir að styðja við okkur í verðlaunafhendingu eftir. En stigabikarar overall kvenna og kalla að fara til Max Effort verðlaunapakki fer til stigahæstu einstaklinga. Já, og klöppum fyrir vöfflusönnun líka. Það er bara búin að standa sér frábærlega í dag. Ég vonaði sig að kaupa ekkert eðlilega mikið af vöfflum, sko. Já, svo er líka verðlaun frá Protis til overall sigurvegara. Omega fitusýrur og eitthvað meira.
En næstur á pall Tómas Már með 210 kíló. Stöngin klár. Það gildir þetta. Næstur á pall Jens Elís, en hann biður 212,5 kíló. Og stöngin klár. Ekki í dag. Næstur á pall Baldur Freyr og hann biður 235 kíló. Stöngin klár fyrir Baldur. Og það gillifta. Næstur á pall Dagbjartur Finnsson og hann biður 240,5 kíló sem tilraun til Íslandsmets. Tilraun til Íslandsmets í réttstöðulyftu og í samanlöðu. Og stöngin hlaðin. Koma svo. Stemmingsmaður. Næstur á pall Helgi Pálsson og hann biður 245 kíló á stöngina. Stöngin klár.
Aðeins og þungt í dag. Næstur á palli Daði Rúnar með 260,5 kíló. Við tilraun til Íslandsmets. Það var líklegt að hann sé að toga sig í fyrsta sæti í overall kallamegin þarna. En stöngin klár. Koma svo. Hvað segir dómarar? Því miður, ógill lyfta. Síðastur á pallinum í þessu holi Ásgeir Bjarnason og hann ætlar að reyna aftur við 265,5 kíló sem tilraun til Íslandsmets. Og stöngin klár. Koma svo. Ekki í dag. Þá komið á holi 2 og fyrstu þar á palli Erlingur Viðar Leifsson og hann ætlar að opna á 110 kílóum. Stöngin klár fyrir Erling. Og það gildifta. Næst á palli Þórunn Brynja og hún ætlar að opna í 145 kílóum. Stöngin klár fyrir Þórunni.
Og það gildlifta. Næstur á palli Bergþór Hauksson. Hann ætlar að opna í 150 kíló. Og stöngin klár fyrir Bergþór. Og það gildlifta. Næst á palli Guðný Ásta með sömu þyngd, 150 kíló. Og stöngin klár. Og það gildlifta. Næst á palli Elsa Pálsdóttir. Hún ætlar að opna í 160 kílóum. Stöngin klár fyrir Elsu. Og það gildlifta. Næstur á palli Gísli Bjarki. Hann ætlar að opna í 170 kílóum. Stöngin klár fyrir Gísla. Og það gildlifta. Næstur á pallin Jóhannes Rögnvaldsson. Hann ætlar að opna í 180 kílóum. Stöngin klár fyrir Jóhannes. Það gildlifta. Næstur á pallin Daði Heiðar og hann opnar einnig í 180 kílóum. Stöngin klár. Og það gildlifta. Næstur á palli Benóný Benónýsson og hann ætlar að opna í 185 kílóum. Stöngin klár fyrir Benóný.
spenni í þetta. Koma. Já. Ókei. Ríkalega létt. Það er gillifta, 3 hvít. Næstur á pall er Jóhann Tómas með 200 kíló. Stöngin er klár fyrir Jóhann. Koma, vanda sig. Ríkalegur, vanda sig. Koma. Koma. Koma, þetta er mikið. Á! Og það er gildifta. Næstur á pall er Andri Fannar með 205 kíló. Stöngin er klár fyrir Andra. Keyra á þetta. Grímur í þetta. Koma svo. Spenn, já. Og það er gildifta. Næstur er það Trausti Traustason og hann ætlar að opna í 230 kílóum. Og stöngin er klár fyrir Trausta. Og það er gildifta. Síðastur í fyrstu umferð er Benedikt Björnsson og hann ætlar að opna í 240 kílóum. Og stöngin er klár fyrir Benedikt. Það er gildifta. Næstur á pallin er Erlingur Viðar og hann ætlar að taka 120 kíló. Stöngin er klár fyrir Erling. Og það er gildifta. Næsta pallin er Þórunn Brynja og hún ætlar að reyna við 155 kíló.
Stöngin klár fyrir Þórunni. Stöngin í. Koma. Þórun. Vanda sig. Spennu. Koma. Og það gildifta. Næstur á pallinni Bergþór Hauksson og hann ætlar að taka 157,5 kíló. Stöngin klár fyrir Bergþór. Og það gildifta. Næst á pallinni Guðný Ásta og hún biður 160 kíló. Stöngin klár fyrir Guðnýju. Það gildifta. Næst á pallinni Elsa Pálsdóttir. Hún ætlar að reyna við 170,5 kíló sem Íslandsmet í réttstöðulyftu og samanlögðum árangri. Og stöngin klár fyrir Elsu. Koma svo. Leikur sér að þessu. 3 hvít, nýtt Íslandsmet. Næstur á pallinni Gísli Bjarki og hann biður 182,5 kíló. Stöngin klár fyrir Gísla. Og það gildifta. Næstur á pallinni Daði Heiðar og hann biður 190 kíló. Stöngin klár fyrir Daða.
Og það gildlyfta. Næstur á pallin Jóhannes Rögnvaldsson og hann biður 196 kíló. Tilraun til Íslandsmets. Tilraun til Íslandsmets. Stöngin klár fyrir Jóhannes. Tilraun til Íslandsmets, koma svo. Og það gildlyfta. Næstur á pall Benóni Benónísson og hann ætlar að reyna við 200 kíló. Stöngin klár fyrir Benóni. Og það gildlyfta. Næstur á pall Jóhann Tómas og hann biður 212,5 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Jóhann. Vitlaust sett á stöngina. Og stöngin klár. Koma svo. Koma. Það gildlyfta. Næstur á pallin Andri Fannar og hann biður 220 kíló. Og stöngin klár fyrir Andra. Og það gildlyfta. Næstur á pallin Trausti Trausta og hann biður 250 kíló. Stöngin klár fyrir Trausta.
Aðeins og þungt. Það er ein tilraun í viðbót. En næstur á pallinu er Benedikt Björnsson með 265 kíló sem er tilraun til Íslandsmets. Og stöngin er klár fyrir Benedikt. Og það er gildifta, nýtt Íslandsmet. Þá hefði við síðustu umferð í holli 2. Og það er hann Erlingur Viðar sem biður 125 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Erling. Og það er gildifta. Næst er það Þórunn Brynja sem biður 165 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Þórunni. Það er því miður ógildifta. Næstur á palli er Bergþór Hauksson og hann biður 165 kíló. Og stöngin er klár fyrir Bergþór. Og það er gildifta. Næst á pallinu er Guðný Ásta og hún biður 170 kíló. Og stöngin er klár fyrir Guðnýju.
Vá, hvað þetta er létt, maður. En næst á pællin er Elsa Pálsdóttir og hún er aftur að reyna við Íslandsmet í réttstuðlyftu og samanlögu. Og stöngin er klár fyrir Elsu. Koma svo Elsa. Næstu því. Hún er nú bara að taka nógu mörg Íslandsmet í dag, þetta var alveg nóg hjá henni. En næstur á pallin er Gísli Bjarki og hann biður 190 kíló. Stöngin er klár fyrir Gísla. Kemur næst. Næstur á pallin er Daði Heiðar Kristinsson og hann ætlar að spreyta sig á 200 kílóum. Og stöngin er klár fyrir Daða. Og það er gildlyfta. Næstur á pallin er Jóhannes Rökkvaldsson sem ætlar hann að bæta eigið Íslandsmet og reyna við 201 kíló. Og stöngin er klár fyrir Jóhannes. Koma svo. Aðeins og þungt í dag. Næstur á pall er Benóni Benónísson sem biður 217,5 kíló. Hann ætlar að reyna að tóa sig í fyrsta sæti í sínum flokki. Það sem munar 0,05 á líkamsþyngdina á strákunum. Og stöngin er klár fyrir Benóni. Koma Benni! Alveg fullt inni þarna, ha!
Það breyting á meldingu. Næstur Jóhann Tómas Sigurðsson með 217,5 kíló. En Jóhann Tómas ætlar að reyna við 220 kíló í staðinn. Og stöngin klár fyrir Jóhann. Og það gillifta. Næstur á pallin Andri Fannar og hann biður 235 kíló. Og stöngin klár fyrir Andra. Og það gillifta. Næstur á pallin Trausti Traustason og hann ætlar að reyna við 250 kíló aftur. Og stöngin klár fyrir Trausta. Koma svo. Það ekki inn í dag. Nú koma síðustu réttstöðulyftun í öðru holinu. Það hann Benedikt Björnsson sem ætlar að reyna við 270 kíló sem tilraun til Íslandsmets. Og stöngin klár. Koma Benni. Það mátti reyna allavega. En þá komum við að síðasta holunni hjá okkur í dag.
Og það hún Sigríður Andersen sem ætlar að byrja það með því að opna á 50 kílóum. Stöngin klár fyrir Sigríði. Og það gillifta. Næsta pallin Kristín Ninja. Hún ætlar að taka 90 kíló í opnunarþyngd. Og stöngin klár fyrir Kristínu. Ekkert mál. 3 hvít. Næsta pallin Ingunn Jónsdóttir. Hún ætlar einnig að opna í 90 kílóum. Stöngin klár fyrir Ingunni. Og það gildifta. Næsta pallin Áslaug Sóley og hún ætlar að opna í 100 kílóum. Stöngin klár fyrir Áslaugu. Og það gildifta.
Næst á pallin Dagmar Agnarsdóttir og hún ætlar að opna í 105 kílóum. Stöngin klár fyrir Dagmar. Og það gild lyfta. Næsta pallin Brynhildur Lilja með 110 kíló. Stöngin klár. Og það gild lyfta. Næst á pallin Signý Vala með 110 kíló og stöngin klár. Og var! Það gild lyfta. Næst það Rebekka Silvía og hún ætlar að taka 115 kíló. Og stöngin klár fyrir Rebekku. Og það gild lyfta. Næst á pallin það Guðrún Breiðfjörð og hún ætlar að taka 125 kíló. Stöngin klár fyrir Guðrúnu. Og það gild lyfta. Næst það Sigríður Snorradóttir og hún meldar 135 kíló. Og stöngin klár fyrir Sigríði. Og það gild lyfta. Næst það Cecilia Sigurborg sem biður 142,5 kíló. Og stöngin klár fyrir Ceciliu.
Og það er gild lyfta. Þá hef ég aðra umferð. Það er það Sigríður Andersen sem meldar 52,5 kíló. Stöngin er klár. Sigríður sýndist mér meiddist eitthvað á hann. Hún er örugglega ekki að koma út í þessa tilraun. Þannig að ég vil fá að þakka stangamönnum og dómurum alltaf fyrir í dag. Mér finnst ég sjá svitablettum að strákunum eru búin að standa sig eins og hetjur. Svo vil ég líka þakka vöfflusölunni. Yeah! Ásandi Breiðabliks, baby. Já. Dómarar gefa fyrir tilraunina. Næst á pallin er það Ingunn Jónsdóttir sem ber 97,5 kíló. Og stöngin er klár fyrir Ingunni. Og það er gild lyfta. Næst á pallin er Kristín Ninja og hún biður 100 kíló á stöngina. Og stöngin er klár. Og það er gild lyfta. Næst á pallin er Áslaug Sóley og hún biður 110 kíló. Stöngin er klár fyrir Áslaugu. Og það er gild lyfta. Næst á pallin er Dagmar Agnarsdóttir og hún biður 112,5 kíló. Stöngin er klár. Og það er gild lyfta.
Næst á pallin Signý Vala. Hún biður 115 kíló á stöngina. Stöngin klár fyrir Signíu. Og það gildlifta. Næst á pallin Brynhildur Lilja. Hún biður 117,5 kíló. Og stöngin klár fyrir Brynhildi. Og það gildlifta. Næst á pallin Rebekka Silvía. Hún ætlar að taka 120 kíló. Stöngin klár. Það gildlifta. Næsta pallin Guðrún Breiðfjörð og hún biður 135 kíló. Og stöngin klár fyrir Guðrúnu. Og það gildlifta. Næst á pallin Sigríður Snorradóttir. Hún ætlar að taka 140 kíló. Stöngin klár fyrir Sigríði. Og það gildlifta. Næst það Sesselja Sigurborg. Hún biður 150 kíló á stöngina. Og stöngin klár fyrir Sesselju.
sig. Og það er gild lyfta. Þá hef ég síðustu umferðina í síðasta hólfinu. Og það er Ingunn Jónsdóttir sem ætlar að reyna við 102,5 kíló. Stöngin er klár. Klára þetta. Ríkari. Grjótörn. Klára stæk. Koma. Vanda sig. Koma. Ríðu. Koma svo. Gera á það. Koma. Já, koma. Og það er gild lyfta. Næst er það Kristín Ninja og hún biður 105,5 kíló, tilraun til Íslandsmets. Þetta er bara það er 105 kíló. Þess að ekki 105,5 og ekki tilraun til Íslandsmets. Já, alveg samt hrikalega þyngd sko. Það má ekki taka það af henni sko. Ja, stöngin er klár. Koma svo. Grjótörn. Koma, gera á þetta. Koma, vanda sig. Reista stöngina. Ríkari. Ákveðin. Koma. Það er því miður ógilt. Þá er það Áslaug Sóley sem biður 115 kíló. Og stöngin er klár fyrir Áslaugu. Koma þá stöng. Koma. Ég var allt í þetta núna. Og það er gild lyfta. Næst er það Dagmar Agnarsdóttir sem biður 120 kíló. Og stöngin er klár fyrir Dagmar. Koma svo. Tamar, þú erum betur svo fyrir þetta. Koma, klára þetta. Koma. Vá! 3 hvít ljós.
Næst er það Signý Vala sem biður sömu þyngd, 120 kíló. Stöngin er klár fyrir Signíu. Koma svo Signý. Stabi í dag. Ákveðin. Síðasta lyfta. Alveg power. Koma svo. Keira á þetta. Ekki gefa eftir. Koma. Jæja, unnið! Næst á pallin er Rebecca Silvía og hún biður 125 kíló. Og stöngin er klár fyrir Rebeccu. Koma svo Rebecca. Síðasta lyfta. Koma. Keira á þetta. Klára þetta. Koma. Klára þetta mót. Regla þetta. Alveg spennu. Koma. Koma svo. Keira á þetta. Grjótöð. Og það er gild lyfta. Næst er það Brynhildur Lilja sem biður sömu þyngd, 125 kíló. Stöngin er klár fyrir Brynhildi. Koma. Ríkaleg. Koma, ríkaleg. Alveg spennu. Koma. Allt í þetta. Ákveðin. Spennandi. Koma með sig. Koma. Koma svo. Og það er gild lyfta. Næst á pallin er Guðrún Breiðfjörð og hún biður 140 kíló á stöngina. Og stöngin er klár fyrir Guðrúnu. Ekki hægt að toga. Koma svo. Koma. Toga. Koma. Ríkaleg. Og það er gild lyfta. Byrju, Gabi. Hjá hverju? Já, 47, ekki mynd. Næst á pallin er Sigríður Snorradóttir sem ætlaði í 145,5 en er að hækka í 147,5 sem er Íslandsmet. Stöngin er klár. Keira á þetta. Ríkaleg. Toga. Koma. Ríkaleg. Koma Sigga. Koma. Þið hefðu getað þyngt 5 kíló í viðbót. Skít létt. En næst er það Sesselja Sigurborg með 155 kíló
Síðasta réttstæðarlyfta dagsins. Já, og síðasta lyftan þetta líka. Það engin lyfta eftir réttstæðarlyftu. En stöngin klár. Koma svo! Og það gulllyfta. Ég vil sjá alla keppendur fyrir aftan pallinn eftir 10 mínútur fyrir verðlaunaafhendingu. félagið baka þess afsökun út þetta ár. Það er besta faginn. Svo er það bakið eins og mætti og byggja ég veit ekki.
fannst þú þetta trygg? Ég vil sjá alla keppendur koma fram fyrir verðlaunafhendingu núna. Allir keppendur, ræðst
Jæja. Jæja. Herðu, það komið að verðlaunaafhendingu. Flokkarnir voru dálítið blandaðir í öllum hollunum, þannig ég ætla að reyna að gera þetta eftir minni bestu getu eftir aldurs- og þyngdarflokkum. En ef að þið fáið ekki verðlaunapinning þá með ég endilega rétt upp hönd. Og þá hoppa ég yfir ykkur örugglega. En til að byrja með þá hef ég á konunum í fyrsta sæti í mínus 57 Master 1 er Rebekka Silvía Ragnarsdóttir með 293,5 kíló. Í fyrsta sæti í mínus 63 kíló Master 1 er Kristín Ninja Guðmundsdóttir með 227,5 kíló. Í fyrsta sæti í mínus 76 kíló Master 1 er Áslaug Sóley Bjarnadóttir með 277,5 kíló. Í öðru sæti í mínus 84 kíló Master 1 er Guðrún Breiðfjörð með 305 kíló. Og í fyrsta sæti er Brynhildur Lilja með 312 kíló. 312,5 kíló. Í mínus 63 kíló Master 2 í öðru sæti er Sigurður Andersen með 215 kíló. Og í fyrsta sæti er Ingunn Jónsdóttir með 250 kíló. Í mínus 69 kíló Master 2 í fyrsta sæti er Sigríður Snorradóttir með 358 kíló. Í mínus 76 Master 2 er Signý Vala Sveinsdóttir í öðru sæti með 280 kíló. Og í fyrsta sæti er Cecilia Sigurborg með 362,5 kíló. Í mínus 84 kíló Master 2 í fyrsta sæti er Þórunn Brynja með 387 kíló. Og í fyrsta sæti í plus 84 kíló Master 2 er Guðný Ásta Snorradóttir með 454,5 kíló. Í mínus 84 kíló Master 3 í fyrsta sæti er Elsa Pálsdóttir með 378 kíló. Í mínus 57 Master 4 í fyrsta sæti er Dagmar Agnarsdóttir með 255 kíló.
Og þá förum við í kallana. Í mínus 83 kílóa Master 1 í öðru sæti er Daði Heiðar Kristinsson með 475 kíló. Og í fyrsta sæti er Trausti Traustason með 565 kíló. Í mínus 93 kílóa Master 1 í þriðja sæti er Gísli Bjarki Guðmundsson Gröndal með 417,5 kíló. Í öðru sæti er Andri Fannar Óttarsson með 560 kíló. Og í fyrsta sæti er Benedikt Björnsson með 630 kíló. Í mínus 105 kíló Master 1 í öðru sæti er Vilhjálmur Reyr Þórhaldsson með 445 kíló. Og í fyrsta sæti er Daði Rúnar Pétursson með 565 kíló. Í mínus 120 kíló Master 1 í þriðja sæti er Tómas Már Gregers með 512,5 kíló. Í öðru sæti er Magnús Eysteinsson með 525 kíló. Og í fyrsta sæti er Helgi Pálsson með 595 kíló. Í plus 120 kíló Master 1 í þriðja sæti er Reginn Fannar Unnarsson með 517,5 kíló. Í öðru sæti er Baldur Freyr Óskarsson með 612,5 kíló. Það er eitthvað skrítin útlítandi Baldur hérna. En í fyrsta sæti er Ásgeir Bjarnason með 635 kíló. Í mínus 83 kíló Master 2 í fyrsta sæti er Jóhannes Rögnvaldsson með 443,5 kíló. Í mínus 93 kíló Master 2 í þriðja sæti er Bergþór Hauksson með 412,5 kíló. Í öðru sæti er Benóni Benónísson með 537,5 kíló. Og í fyrsta sæti Jóhann Tómas Sigurðsson með 544,5 kíló. Í mínus 105 kíló Master 2 er Eiríkur Elís Þorláksson í fyrsta sæti með 400 kíló.
Í plus 120 kg Master 2 þá Dagbjartur Finnsson í fyrsta sæti með 632,5 kg. Í fyrsta sæti í mínus 105 kg Master 3 Jens Elís Kristinsson með 472,5 kg. Og í mínus 83 kg Master 4 Erlingur Viðar Leifsson með 277,5 kg. Allir sáttir? Herru, þá komum að stigabikkarunum, en við erum að gefa stigaverðlaun fyrir stigahæsta masterinn karla og kvenna. Í kvennaflokki það Guðný Ásta með 78,99 stig. Hún fær verðlaun frá Max Effort og Prodís. Og stigaverðlaun karla fær Benedikt Björnsson með 82,72 stig. Ég þakka þá öllum kærlega fyrir frábært mót.